Maulid itu. Berpisah antara jasad dan ruh, iyarega rewe ri Puang Allah Ta'ala. Ruh, Pak, iya manenna agama to engka hadir. Di dunia ini, ya, dunia ini, karena dunia yang nyata ini, ruh itu ditempatkan di jasad. Ya, ruh di jasad apa? Di jasad. Ya, ya, sorry, mungkin matu, ya, ruh jasad, ya, ruh, engka tonrong, apa onrong adalah amal. Ya, ko magello amal, tak magello to. Ya, ko maja, maja, ya, matu. Ya, maka kesimpulannya jemaah yang dimuliakan Allah, pada nona iya tu narekko makkontrak bola, makkedani punna bola, kontrakni bolaku, 6 uleng. Dikontrakni bola. Ya, ko magello carata piara iyaro bola, nulle makkeda punna bola. Embe, tambai, aja nemu aja, kasih pun tambai. Pak, magello ke carana marawat bola. Ipalettu'i sesejenna muaja lainna. Aro, karena magello carana. Tapi ko majaki, apa iya punna bola dipinreng. Aja no palettu'na bola. Kalau na ulah pajani lisu no. Janu malamani. Maka itu Allah Ta'ala. Ya, ko magello carana rawat isi, malampe umur. Ya, tapi ko majaki, pokoknya biasa satu-satu. Mati, mati, sebagainya. Ustaz Muhammad Syahrir, S.Pd.I. Beliau adalah penyuluh KUA Kecamatan Palakka. Kepada Al Ustaz dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim. Papuang malebbiki, itanreangngi alebbirenna, ibu-ibu, bapak-bapak, baik yang ada di dalam maupun yang ada di luar, iya manenna massanra massama tega massangadi. Alhamdulillah wa syukurillah. Tidak ada kalimat yang paling indah dan paling pantas kita haturkan, ucapkan, selain memuja dan bersyukur kepada Allah. Alena Puang Allah Ta'ala yang senantiasa memberikan kita kekuatan lahir batin, kesehatan, waktu, tenaga, nennia teppe yang engka maddibola ri laleng atitta maneng. Nah, kepada alhamdulillah kita hadir di tempat ini dalam rangka takziah, menyambung silaturahim, itu yang paling utama. Salawat nennia mappasalama enrengnge lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Bapak Ibu jamaah takziah berbahagia. Wilori ini nawata maneng kita baca suratul Fatihah, kita kirimkan lao ri alena malebbina almarhum. Memuare ini insyaallah dipallomo-lomoyangi ada perintah Allah Ta'ala. Allah ampunkan dosanya, terima segala amal kebaikannya. Keluarga yang ditinggal, insya Allah diberikan kekuatan, ketabahan, keikhlasan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka sekalian berbahagia, insya Allah mudah-mudahan tidak panjang karena ka tomatoatta melo yuk magatti kita. Pada-pada mau insya Allah. Intinya memuarai ada pendukung kita cinampe, ada berkah yang bisa kita ambil sebagai hikmah pelajaran dalam kesempatan yang berbahagia ini. Saba aga gunana malampe narekko de tu gaga tama. Lebih baik muponco tapi tama mana. Iya. Bapak Ibu jamaah yang berbahagia. Saya kira ko mabbicara ki ri sesena amatengengnge, itu na perlu mitau ri sesena amatengengnge. Nasaba tungke-tungke wettu, setiap saat, bahkan setiap dibuka HP, silessuretta riwa pammasena. Kita tidak tahu nasaba rahasiana Puang Allah Ta'ala. De' bisa makkeda uppanna labe. Alena almarhum, ya, magangkan. Allah sudah lebih dulu memanggil beliau. Itu salah satu tanda kasih sayang, cinta kepada alena almarhum. Ya, ko mappoji tauwe, Bapak Ibu jemaah dimuliakan Allah, itu dipelihara. Cinta itu memelihara, bukan merusak. Jadi, beda tu pappojie nennia cinta. Ya, ko mappojiki biasa itu merusak, mengambil. Mamu solangi upuji, mau petti ro bunga mau puji, puji lagi, sehingga bunga itu lain. Puji. Jadi, ko engka urane mappoji makkunrai, bahaya tu. Poji pun dipoji, bahaya tu mappoji. Ustaz, di bahaya. Bahaya. Tapi kalau cinta, itu merawat. Merawat bunga, siram, pupuk, itu cinta. Main. Maka begini cara Allah mencintai hambanya. Nalai narawai, nakkitorangi, yakkiammeng alena matu almarhum, malampe sisengngi umuru'na, maega dalle'na, na de' nasadar, de' natalinga dari Puang Allah Ta'ala. Jadi Allah ambil, pelihara. Begitu cara Allah. Sama ketika kita sakit, malasaki, aja mau tambah mana. Ini cara Allah, kasih sayang Allah terhadap hambanya, terhadap atanna. Napojiki Puang Allah Ta'ala. Jadi ketika kita sakit, terima yolo iro lasai naraki Puang Allah Ta'ala. Baru kita berdoa, mohon pertolongan, petunjuk jalan, baru berobat. Koro carana. Nasaba tungke-tungke napaturu Puang Allah Ta'ala engka mana hikmahna. Iya. Iyanaiya bedanna pakkitanna Puang Allah Ta'ala nennia pakkitanna rupa tauwe. Nasaba pakkitanna rupa tauwe biasa satu arah. Pole riolo, karena ni tetap na, oh, de' namagello iro, mantap, pa, namakalallai, de'. Belum tentu, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kedita makalallai bolo, jatuh ya, de'. Boleh jadi ro kasina. Magello tewa ada, magello hubunganna lao ri keluarga. Banyak saudara-saudara kita, ko dita perhatikan magi, magi, tetapi ternyata luar biasa. Kemala-amalan yang sangat luar biasa. Mega to dita makkunrai, de'na macantik kita, mabolo, tapi luar biasa. Magello saja bosa sibawaki, nyaman, tenang, magi. Ternyata ada amalan rahasia yang dilakukan. Mungkin makessingi jenne'na, makessingi sempajang tengnga benninna, makessingi silaturahimna, makessingi tahajud dan sebagainya. Saya magello. Ada orang makessing, mapute, macantik, luar biasa. Tapi ko pewa ada, bah, pasti paham. Iya, iya, rupa tau. Jadi, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakkitanna Puang Allah Ta'ala, pakkita pammase. Maka Allah tidak memandang seseorang dengan wajahnya. De' naita Puang Allah Ta'ala makerta apa, makerta macantik. De'. Allah tidak kenal pangkat seseorang. Allah tidak kenal kekayaan seseorang. Allah tidak kenal jabatan seseorang. Tapi yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang mulia di sisi Allah adalah ketakwaannya. Maka pakaian yang terbaik itu adalah takwa. Mau piko cantik ta ko maja sipa'i. Mau piko gerta ta ko maja ampe. Mau piko ke dalle agatta. Pangkat jabatan, harta yang kita miliki kalau sombong, tidak ada gunanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga hal yang ingin saya sampaikan. Yakko mateni tauwe, tidak ada lagi yang disengek, de' gaga dingerang, karena di dua. Majai nennia magello. Ya ko majaki, lettu. Appo-appota de napaja mingerangi, tegi anu, mate ni, alhamdulillah. Ko mate ni. Hei, kasi japa sipa'na, japa ampena ro. Pakkatongeng to buahana mo, namo manukna aga tau na cerita. Kasi manukna ya anu la jata apa he. Aro anna-anna. Ko makati masolang atinna tau. Tapi insya Allah itu jadi tu, makasih mana gitu. Lo mana? Ini ahli-ahli surga mana kiri, insya Allah. Amin. Iya. Lo mana kita masuk surga? Iya, amin. Ko kita mau kue. Insya Allah. Apa mana ke surga? Kita doa lagi. Sopi opi. Yang kedua, magello ini. Tahu? Di sini Nabi sampai hari ini. Majaki Fir'aun laknatullah alaih sampai hari ini. Yang pertama, kelahiran jasadiyah. Iyaro jasad e, Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, kendini punna. Maka iyaro jasad e, ye kelahiran itu ditandai dengan lahirnya manusia di bumi ini. Messuki pole ri babuana indo ambo indo ta. Lamanya 9 bulan 10 hari. Engka lebih engka to kurang. Engka lebih engka to. Iyananya onro paling nyaman. De na gaga bahasa yang menekun. Namanya alam rahim. Pak, pertama ini adalah alam ruh, masuk alam rahim. Alam rahim ini degaga susah, degaga perintah, degaga lasa, degaga peti leke, peti eppo, peti isi, asam urat, kolesterol, degaga. Degaga sempajang, degaga puasa, degaga sekke, degaga dijama, nyaman nemu kikuni. Nennengngi iya manenna ulama e, ko dipappile, mau melo maneng tama kuhe. Kan liwa nyameng kuhe. Alam rahim asenna, tapi ittana de namaitta, asero uleng bawang. Purina ro messu'ni, keluar di dunia ini, lamanya degaga. Ada yang hanya 2 hari mati, ada yang mati dalam keadaan perut ibunya messu. Ada yang sampai malam ini, ada yang sampai 80 tahun, 70 tahun, 65 tahun, 70, itu yang paling tinggi. Kalau ada yang lebih, bonus, dia namanya. Jadi, dia bawa, maka harus mappikir, maka dia asyari umur rumah pokok. Jamaah yang dimuliakan Allah, mesti harus ada persiapan kita. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Nabaca Pak Imam. Narekko maelo na mappasuru, منها خلقناكم, pole koko tania ripancaji. وفيها نعيدكم, dan di sini engkau dikembalikan. ومنها نخرجكم تارة أخرى, diparewa ko matu Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Jadi jamaah ini, jadi mau piko cantik tak? Mati tuh. Mengerti mati tuh. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta. Jadi, semua yang kita miliki itu kita akan berpisah semua. Jasad yang kita miliki semua akan kembali ke tanah. Yang kedua, maulidun nafs. Nafs ini adalah sifat, akhlak, karakter seseorang. Jadi, gello naro rupa tau ini. Ko maddeppu-deppungekki, Pak, majato tu ko masabbara maneng, ko maddeppu-deppungekki masabbara maneng, digasa te. Majato ko pada manenna manekki, Pak, digalo dikala. Jadi gello naro ko manenna, engka sabbara, ya. Kato magempung, kato panno koro, kato paccecceng, ko panno kono, oh, gello ko sideppungeng magello, ya, ya harus disengar, ya gello naro mono kiri lupa. Biasa tu. Manusia itu, jamaah yang dimuliakan Allah, memang maddupa-dupa. Iya, maddupa-dupa. Ada manusia yang haram, ada yang sunnah, ada yang wajib. Yang haram itu, ya, katakanlah bahasa anak dena Fir'aun. Ada yang wajib, alena Nabitta. Manusia sunnah, di mau kita makanya khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia bermanfaat. Makessing ini, degaga dirampe tegi rombe anu. Degaga. Kongkai marennu ni teh. Tegi rombe anu. Degaga. Ni degaga. Makessing mana kekesi maga malasa kapa maga. Kongkai alhamdulillah orang kenal aman ni Pak Kani. Alhamdulillah. Ini orang dirindukan. Tapi engka to tau tege anu, oh ya, alhamdulillah, takut dega. Manusia makruh asenna. Bettuanna ko degaga, itu disappai. Tapi ko engkai, tasele-sele tau e. Allah. Magani matu. Iko carana narekko engka na, ko engka depu-depungeng, ya, ko engka jasa, madoko lisu. Persoalan. Wah, ibu persoalan. Iya. Engka tadi, oh, jadi mau sapa? Jadi engka itu dah tuh ya. Manusia makruh. Ya, makkero bettuanna. Ko de gaga ta marennu tau, tapi ko engkai biasa ta sele-sele tau. Ya, de to makkeda makkasolang maga, tapi biasanna ni. Ada manusia mubah. Manusia mubah ini ya, kehadirannya tidak diharap. Engka pale engka, de gaga itu biasa. Ya, de gaga. De gaga bettuanna, ada de gaga sih. Kamu tuh biasa sama biasa. Nah, manusia yang baik itu tanda-tandanya. Ko siruntuki padatta rupa tau, ibu bapak, jokka-jokkaki siruntuki, nah, melemparkan senyum, ketawa. Ini manusia yang baik, orang yang baik. Tanra-tanrai, narekko engka tau siduppangki, narekko cawa-cawa mai siduppangki, tanrai, iye bangsana tau iye, de nacappu dalle'na kasi. Masih muda? Iya, magai rahasianya. Karena rahasianya itu adalah dia mengamalkan sifat sunnatullah. Qala Allah Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim." Maha Pemurah, Maha Penyayang. Jadi aga hubungannya Maha Penyayang? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata huruf sin itu mengajarkan kita untuk senyum, cawa. Cawa-cawa cabberu. Disiruntuki cawa-cawa maki, dalle, kesedekah itu. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Cawa-cawa. Itu pahala mana itu, jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi beda kan, kita secawa, caleke-leke, beda. Engka tau buah cella-cellana, lebih cella-cellana. Cawa. Engka to tau buah, cawa tutu, tembok-tembok ni, cawa tu. Sapi ni, cawa tu. Kena tu bangsana iya. To malah. Betul ada cawa cabberu. Alhamdulillah kasih. Yang terakhir, yang ketiga adalah maulidun ruh. Berpisah antara jasad dan ruh, yang ini rewe di Allah Ta'ala. Bu, Pak, yang mana kamu tahu yang kehadir. Di dunia ini, ya, dunia ini, karena dunia yang nyata ini, ruh itu ditempatkan di jasad. Ya, ruh di jasad tak mau. Di jasad. Ya, ya, sorry, mungkin matu, ya, ruh jasad, ya, ruh, engka onronna, apa onronna? Adalah amal. Ya, ko magello amal, tak magello to, gello ko Allah. Ya, ko maja, maja matu. Ya, maka kesimpulannya jamaah yang dimuliakan Allah, pada lona iya tu narekko makkontrak bolaki, makkedani punna bola, kontrakni bolaku, 6 uleng. Ikontrakni bola. Ya, ko magello carata piara iyaro bola, nulle makkeda ro punna bola. Embe, tambai, aja nemu aja, kasipai na tambai. Pak magello ke carana marawa bola. Ipala tulis sejenuh aja lah ina. Aro, karena magello carana. Tapi ko majaki, hamba iya punna bola di pinggir. Aja nu bola tuna bola. Kalau na bola pajani lisu no. Janu alamani. Makko tu Puang Allah Ta'ala. Ya ko magello cara rawa pisi e, malampe umur. Ya tempo ko majai. Makko ni biasa tapang kata mati, mati dan sebagainya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu, karena mopa nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan, tapakkeguna sibawa madeceng. Kan ipotu tu makkeda, to passempajang mattama suruga. De gaga ukuran to massempajang tama suruga. Tapi, iyaro dijamingnge, to de nassempajang, mestini tama di neraka. Bettuanna ada tomatoa malebbi ko engka hadir, iyaro tomatoa ko passempajangnge, tapakessingi sempajatta. Iyaro de'pa nassempajang, tagguru-guru ilo massempajang. Maringngerakki ri Puang Allah, awi biasa sempajang. Aqimis sholata li dzikri, tettongengi sempajang untuk mingngerang. Berarti ko maringngerakki Puang Allah Ta'ala sempajang asenna iyatu, de'meni bawa dipakkeguna lanro ale. Engka to tau makessing sempajanna roko suju maga magello, tapi de'na magello hubunganna padanna rupa tau. Pakkita matami diita passempajang. Nek sitongeng-tongenna de' nassempajang. Iye, pada-pada to olahraga bawang. Iye, pada namayanna to magello masigi e, magello mana deh. Pak biasa perhatikan. Gello'na rumah, mello doang, mabbere jama, berdoa, woi gello pasi addampa-dampa, woi gello pa dita. Tapi gello lettu di saliweng mani, de'pa nasiaga nacarita ni siba. Yanu de' diri sitampi, sebbu pa. Yanu de', magi ro nappakkoro, ara, makkoro. Jadi coba dua. Jadi pada akhirnya, insya Allah, jadi manenna tomatoa yang kehadir. Iyaro disappa ri lino rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Tegi monro, de' nappa di masiji. Tegi pale, tegi-tegi ki engka. Agi-agi napuri Puang Allah Ta'ala, wedding mani. Bettuanna aga, mappasaki padecengi carana, makkantoroki tapadecengi carana, magaki tapadecengi, tapadecengi. Wedding jaji iyaro aja tapandang enteng jama-jama cedde. Wedding iyaro napurio Puang Allahu Ta'ala, napurennu Puang Allahu Ta'ala, iyaro dimantara kita di suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, aja to tapandang entengi ja cedde. Wedding jaji koro monro caina Puang Allahu Ta'ala. Justru iyaro wedding mantaraki tama ri lalenna api paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Saya kira teman-teman lebih yang hadir, makkeda ri pasana makkeda ja'na malampe. Jadi teman-teman kita dampengka maraja, ya mamuarei ada pun-pungetta iya sese, insyaallah dimancaji barakka lao ri sese tamana makkotoparo to mabbicara. Maddampengka maraja, rekko engka darakku tappasala, rekko malampe idi nateppo, narekko maponco idi nattamba. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Cukup-cukup manre terasi. Sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.